As Nuer News. Gatdɛ Buruɔn Bul. Ci Buruɔn. Ma̱a̱n la kui̱thi min ɔp go̱n ni mɔ cɔl i̱ min ɔp ŋo̱o̱th ɔ lo̱ Buruɔn. Tɛkɛ min ɔp go̱n mi yi̱ kɔ ŋo̱th. Kä ji̱n ŋi̱i̱c jɛ di kɛn ŋɔth kɛ naath ɛ kɛn. Ca i̱ kɔ lumɛ kɛn ya Buruɔn. Wurɛ ji̱n ɛ ji̱n liɛl pɛr mi thil mi ŋäc ya Buruɔn Bul. Wurɛ tit thugu. Yɛn min ɔp go̱n ni tin kɔn in palɛ na, palɛ na kuoth. Tin ciöl ɛ na kuoth. Wur mëë yɔal i̱ Buruɔn ɛ. Ɛ wur mi jiök mi te kam mɔ mi thilɛ mi li̱ŋɛ. Cɛ ram mi cɔl kuoth mi kun a lɛ päl pal yɛ i̱ dee cɛ i̱ dee kueth ɛ jɛn. Jɛn ɛ ŋa̱c jɛn. Jɛn ɛ liɛl kuany mi thilɛ mi ŋäc yɛ. Mi go̱o̱r kuän kɛ nɛy ti gɔw. Wurɛ jo̱o̱r liɛl ɛ yɛ, jo̱o̱r liɛl ɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r wewni mɛ. Wurɛ Buruɔn Amuli Thabdu. Kɔn ba wä ji̱ lär kä la̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ca bap diaal i̱ te kä TikTok. Cam ji̱ jiö mɔ yɔal i̱ Buruɔn ɔ. Mɔ ŋa̱rkɛ wuni te gɔwɔ. Ŋa̱rkɛ, ŋa̱rkɛ githithni. Ŋa̱rkɛ min ɔp gɔ̱ni. Tin cɔalkɛ wuni Kuoth Nhial. Tin päl kɛ na yiëë mi gɔaa kɛn. Kuɔ bi piny. Kɛnɛ nhial. Bi mal te thi̱n. Dee bä ŋa̱rkɛ kɛ, ŋa̱rkɛ githithni nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ ŋa? Ɛ ŋa? Ɛ cam jiɛc, cam jiɛc jiö mi thil mi ŋäc yɛ. Jiök mi jiök ran. Ɛ ji̱n ŋa? Jɛn ni la cɔl ɛ na, ni la cɔl ɛ githithni min ɔp gɔ̱ɔ̱t, min ɔp ŋööth. Cɔl ɛ min ɔp gɔ̱ɔ̱ni, ɛ min ɔp ŋööth. Ma mëë dan i̱ Buruɔn wa tɛkɛ dhɔl mi yiëë kɔ lum kä rɔ bi ji̱th käm. Ɛn i̱ bɛ wi̱c jiɛn bɛ wä America. Kɛ ka̱c yɛ ya Buruɔn kä ŋäc jɛ di ɛ min ɔp gɔ̱ɔ̱ni luɔm kɛ naath ɛ kɛn. Kɛn luɔm kɛ ni ji̱ kɛn luɔm kɛ ni män ɛ kɛn ya Buruɔn. Ji̱n ɛŋu mi lat mi thithar. Bi na la ku wi̱i̱ cuar ciaŋ kɛ kɛl mi thil kɛ kɛl mi kee kɔ tuɔɔk kä kɔn, mi kee kɔ tuɔɔk kä nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛkɛ mɛn ɔp go̱o̱t mi dee na lum ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Kui̱lɛ ŋa̱c di luɔm kɛ na kɛn ca i̱ kɔ lum ɛ kɛn. Kɛ ya ciek wi̱i̱ kɔ lum ɛ kɛn. Wurɛ ji̱n. Wurɛ liɛl köl mi thil mi ŋäc yɛ. Kɔn yaw ji̱ go̱o̱rɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Yɔɔri ŋa̱c, ŋa̱cni kä kɛn nuɔ̱ɔ̱r wewni. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r wewni kɔn la muɔc Buruɔn yio̱w. Wurɛ tiɛɛr rɔ̱dun mi nɛ liɛldun ŋɔm kɛɛl kɛ Buruɔndun. Mi muɔc ɛ yio̱w ɣöö nɛ bɛ nɛy tin kɔn in pal na pal bɛ kueth. Tiɛɛr jɛ. Tia̱k kɛ riɛk ɛ täämɛ. Ba yɛ pal kuth jɛn diaal kulu mënɛ yɛn tɔ cɔal ɛ nuɔ̱ɔ̱r wewni tɔ. Bia go̱o̱r mɛ yi muɔc jɛn. Ɛ puɔ̱r liɛlun tiɛɛr yɛn ɛ cum mɔ la muɔc ɛ yio̱w, muɔc ɛ yio̱w ko̱n ɛnɛ bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r te gɔw te tɔ̱ nɛy te rɛydiɛn kɛ, te lɔcdiɛn kɛ ruɔl kudus bɛ wulɛ kueth. Kä jɛn thilɛ mɛ te lɔcdɛ. Mi pam ni piny, mi pam ni piny yio̱w köl köl. Mi pam ni piny, mi yi kuay kɛ yɛ ŋäc, jiök, jiök ran. Wurɛ Amuli Thabdu Buruɔn. Mi thi jɛ mɛnɛ jɛ wä liɛlu ni ŋɔa lo̱ŋ. Ɛ jɛ wä ni liɛlu mi kee liŋ, liŋɛ, yɛn ca bap ti te kä TikTok. Buruɔn mi tɛk mi latdɛ, cuɔrɛ yɛ la muɔc yɛ lac, la guɛy ni yɛ yɛrɛ jiök mi gui̱i̱ni jɛn, jiök ran. Ɣööŋ liɛl luɔ̱c mi thilɛ mi ŋäc yɛ. Mi yɛ dɔ̱a̱r jɛ kuëth mi kuëth ni nɛy ti gɔw, dee nɛy ti gɔw kuëth ji̱n, cam jɛ jiökɛ.